Nyob zoo dua nawb, hnub no tuaj saib teb ntoo yas, lawv tab tom pib dais teb ntoo yas nawb. Ntawm no yog kuv cov teb ntoo yas, ib kab ib kab ib kab no puag tom thiab no. Hnub nyuam qhuav hlais tau ntshai muaj ob peb riam no na. Ntawm no yog cov Hmoob hlais tsaib no, hlais tau zoo nkauj kawg thiab, tos los to me ntsis thiab xwb. Xyoo no nyuam qhuav tuaj pib hlais ntshai nyuam qhuav muaj ib yaj tes no, hlais tau xyov tsawg riam lawm. Qhov no ne Hmoob hlais xyoo no ntshai tau muaj xya yim riam, 10 riam no. Tau tsis tau puv tais, ob hnub no tsis tau muaj txab ces tsis tau puv tais na. Tej tsob tau los kuj tau ntau, tej tsob tsis tau tau ces kuj tseem tau tsawg tsawg li no xwb. Tej tsob no yog tsis muaj txab heev ces thiaj tau tsawg tsawg, tej tsob muaj txab ces kuj yuav puv zoo li tej puag tom tas thiab. Qhov no kawg nkaus puag tom cov es hav ntoo ntsuab ntsuab puag tod ces yog kuv li na. Qhov no ti nkaus puag nram kwj ha, sab tom no ces ti nkaus lawv tus laj kab no, laj kab sab tod ces yog Mab Lis. Nplooj qhuav ntau tiag tiag, ntshai tsam los hlais teb los es los pub nyiab rau mas txaus ntshai xwb. Niaj hnub tuaj saib, tsis niaj hnub tuaj saib mas ntshai kom tawm dhau. No tej tsob muaj txab ces kuj tau yuav luag puv tais li no lawm. Tej tsob tsis muaj txab ces kuj nyuam qhuav ib nyuag nta tais ib nyuag qab taig tej xwb. Puag nrad kho siab kuj khuav ob hnub no na, teb nkig nkuav, toj roob hauv pes mas nkig nkuav tsis muaj ib qho dej tsis muaj ib lub nag li. Ntawm no yog kuv lub tsev teb. Tsev teb los nplooj ntuag tas, tshuav cov yaj them no thiaj li tseem nyob, cov nplooj ces ntuag tag li no. Lub puag tod ces yog lub cooj qaib es niag vauv ob niag tuaj hlais yas ob niag tau coj qaib coj ov tuaj tso rau tod. Ces kuv los review cov ntoo yas li no rau nej sawv daws saib ua ntej tso na. Tshuav ib qho thiab kuv tsis nco qab qhia nej lawm. Xyoo no cov nplooj yas ntawm kuv tej no tsis zoo nkauj kiag li. Muaj tib co ceg nkaus xwb nplooj mas hlav ua dog ua dig. Ib thaum niag xub hlav ua ntej twb zeeg tag nyuam qhuav pib hlav dua ib co nplooj tshiab nim no tseem mos mos no. Xyoo no mas nplooj yas mas tsis zoo nkauj li. Tiam sis lam hlais, txog caij hlais ces lam hlais, tau cas los lam yuav li ntawd. Es lam los review teb ntoo yas li no rau nej saib xwb nawb.